Guys, mayong udto. Natarong sa Aplaya guys, Digos City. Aplaya Beach. Hey guys, sorry ta guys. Soroy. Pawala sa kalaay. Chill lang guys. Guys, ang Aplaya ron ng dagat, okay kay guys. Medyo walay naligo, mingaw. Kita nyo guys, oh. Mingaw kang area, wag naligo guys. Maayong udto. Oh, kumusta naman? Nakapaniud to ba ang tanan guys? Oh guys, wala po guys. Dala na ako ron dire. Ano pa chill lang sa pa-relax. Aplaya Beach, Digos City. Daghang salamat guys. Maayong udto. Amping ang tanan.